Подойдите там. Ой. Саян даглары. О, Тереньга? Что там? Это багульник. Да, да, да. Тереньга. Тереньги. Тереньги. Вот река Синьцзян. Здесь ферма. Синьцзян сюда течёт, а дальше в вашу сторону Чойган-Хем. Стоки берёт. Изиг суг. Изиг суг. Изиг аржаан. Вот видите, на горе. Это всех бурятов, калмыков, да? Это Все бурятские хемги. Хии торян. Общий. Ага. Стела Хонгодоров. А, вот где-то место. Эй, неле бир гору кыш ху харгы хитпейм шал. Машиналар, я. Сколько я помню, вот такая дорога, вот, грунтовая, очень твёрдая. Вообще колея не образовывается. Твёрдая получается, да? О, как красиво. сажать, а в Тофаларе мы едим редиску. Да, они топят. Ну вот, это тоже, ну, высоко же, да? Ну да, но все равно Тува, как все, начинает сажать в мае. А в Тофаларе уже едят. Та эңдер бе, хамчаар бе? Эта местность называется Монгольский люк. А как? Монгольский люк. Зон, это люди. Вот тоже с темой прародины связано. Зон? Люди? Моңгол-Зон. Чеди. Ну, обычно, как? Чон это у нас. Моңгол-Зон. Зон это народ. По-тувински чон. Чон. Да. Ну вот по-тувински, значит, монгол. Советское время. Вот если обратите внимание, вот эта гора, да, это гора Дракон. Вот голова, шея, ну, вот там хвост. Да, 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 правда. Дракон. Да. Ну, на нём это. Вон эту пещеру видите? Да. Там народ толкается. Это байтыши со своими учителями молятся. А, зелёная. Белый там с этой стороны. Да, есть, да? О. Она находится где-то километров 70-80 отсюда. И вот оттуда считается, что эта лава текла. Сейчас там поднимемся, такая панорама откроется, там Да. остановимся. Ничего себе. Мындыг китеп хамык чүве кайгап. Дери. А, дери, да. Хана дедин зак санышып чыдар шуу. Ну, это свои, но обычно тут фотографируются. Ну да, пойдёмте там на лаву. аңаа кезип, агып барып чыдар. Саян дагларының эдээнде бо хем агып бар чыдар. Бо хем мындыг чарык черден мынчаар агып чоруп барып, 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 оон дуу ол ам көргүзер черде ол бадырыпкан. Бо ам чаа эртип келген көвүрүүвүстү Аза көвүрүү деп турар. Айыылдыг, чүгле ол ортузундан эртер. Мен кыдыындан тырттырар дээш, кылаштап бар чыдырымда айыылдыг дийин. Оон бо кызаа черни мынчаар хем эртип чоруп тургаш, чара тепкен-дир. Бо Аза көвүрүүн ам дедир кылаштаар. Бо кыдыгларынче базар болза айыылдыг дээн, ынчангаш ортузу-биле кылаштап эрте бердим. Ол ам чаа чирли берген чер шак-ла мындыг кызаа чер турган. Кызаа чарык турган. Чире шаапкан-дыр. Ынчангаш бо Сойоттар черинде Сайлык хемниң агып бадып чыдарын көргүзүп тур бис. Сайлык хем. Сайлык хем эвес, Сайлыг хем деп турар. Сайлыг хем. Дег сай даштыг деп турар. Кезер хаанга мындыг хүлер тураскаал куткаш, мында тургузуп каан дээр. Чигме Ринпочениң күзели-биле маңаа бо мындыг тураскаал кылып каан, тургузуп каан дээн-дир. Ынчангаш 19 лама башкы келгеш, азы 20-дир бе, лама башкы келгеш, маңаа ном номчуп турган. Бо дээрге Ока кожуун. Сойоттар чурту. Да, мындыг тураскаал бар. Хужир деп суурнуң чанында, Саян дагларының эдээнде бо мындыг тураскаал тургузуп каан. Оон көөр болзуңарза, Ом мани падме хум деп бижикти тургускан ыяштардан.